Hola, hoy te presentaré este remedio casero contra la gripe y la tos. Para este jarabe vas a necesitar una taza de agua, una cucharada de miel, una pizca de pimienta de cayena y un limón. En una olla o cacerola, vertimos la taza de agua. Luego partimos el limón y lo exprimimos con un exprimidor de limón. Le echamos una cucharadita de pimienta de cayena y la cucharada de miel, y removemos todos los ingredientes. Ahora lo ponemos a fuego medio y esperamos que nuestra mezcla hierva. Cuando el jarabe esté tibio, lo servimos en una taza y tomamos de 2 a 3 veces por día hasta aliviar la tos y calmar nuestra gripe.